Vim hais tias nej los ua ib tsa neeg nyob lub ntuj kawg teb tag, yuav xaus rau 12 hli ntuj tim 31 2018. Tseem ceeb, hnub no muaj tseeb tseeb tiag tiag, lub hnub yuav poob los, lub hli yuav poob los, yuav raug kaw, daim av no yuav tawg yuav kub hnyiab. Peeb neeg noob zeej noob sim nyob hauv lub ntiaj teb no yuav muab hloov kom tag nrho coj tawm mus, es yuav tseg Hmoob los kav los coj. Tab sis luag yuav tshau yuav lim, luag yuav xaiv cov neeg ncaj ncees dawb huv. Peb ib tsoom Moob, peb yeej paub peb tus Saub Siv Yig Ntuj Neeb, Moob tus cawm seej. Nws yog ib tug Saub es muaj zug kawg nkaus, muaj lub koob lub npe nrov kawg nkaus rau peb tam no na. Ub no nws paub tag nrho na. Ces mej tub hnov nws hais lawm has tas peb lub nplaj teb no yuav kawg, yuav kawg li no, lub hli yuav poob los rau peb lub nplaj teb no, hab lub hnub yuav poob los rau peb lub nplaj teb no na. Ces yuav poob los ces yuav lug muab peb lub nplaj teb no hlawv ces yuav kub hnyiab li no. Ib tsoom Moob na, nyuaj sab kawg nkaus na. Nuav yog kuv has rua ib tsoom Moob xwb, tsi tau has rua lwm haiv tuab neeg na. Peb tug Siv Yig Ntuj Neeb, Moob tug cawm seej, tub tshaaj tawm has tas nplaj teb yuav kawg rua thaum 12 hli ntuj tam sim nuav ntag, lub 12 hli ntuj hnub 31 xyoo 2018 nuav na, ces tshuav le kws 11 hnub lawm xwb, ces peb lub nplaj teb yuav kawg. Yog le ntawd mas txaus ntshai kawg nkaus. Kuv ua dlaim video lug qha tas nplaj teb yuav kawg le nuav. Mej muaj le caag los naav na, tshaib le caag los noj na, nplaj teb yuav kawg txaus ntshai heev na. Saib lub hli na, lub hli yuav poob lug rua peb lub nplaj teb os. Lub sab laug no yog peb lub hli na, xav ntsuab ntsuab yog peb lub nplaj teb. Lub hli poob kawg no ces raug kawg nplaj teb cig plawg li no na. Zum kag rua cov aav lawm, zum kag rua aav ces peb lub nplaj teb no mas hu aav mas lab lab, dlej kub dlej npau xwb na, lab lab lawm hov na. Ces cov aav tawg txuas lawm hov ces lub hli cov le zum kag rua peb lub nplaj teb ces cov dlej kub dlej npau hov yuav tawm plawg li hov tuaj ces tuaj nyab teb chaws laj av teb chaws na. Ces peb lub ntuj peb lub nplaj teb xav xav na, cov le cig plawg lab ploog li hov. Hov yog Suav tawg xwb na, Suav tawg hlais na. Ces peb cov zog ces muaj cov paa lo lug raug, cov paa paa kub nyab xwb. Seb tej lub zog lug lug li hov na, hov yog New York sub, New York City na. Ces cov paa lug raug xwb ces peb cov tsev pob taag li hov, tuab neeg tuag taag li. Txaus ntshai kawg na, lub kev no yog lug txug ces ntshe cov aav kub aav npau npau tuaj ces ub nuav yuav tuag taag na. Thaum kawg ces nplaj teb cig lab ploog li hov, cov kua dlej kub dlej npau tawm huv peb lub nrog ces peb lub nplaj teb tuaj ces nyob li hov. Ces tam sim no ces peb lub nplaj teb ces ca le tuab lub nam lab ploog li kws ib lub ntuj tawg. Ces tam sim no yog cov dlej kub dlej npau ces meem mag los ces peb lub qab ntuj no ces tsis muaj ib qho aav zoo nyob li lawm. Ces yog ib lub ntuj tawg xwb, lab ploog no cig lab ploog hov ces sav los tsis muaj lawm na, tsaj los tsis muaj lawm ces peb lub ntuj tawg no ces ca le tsis muaj tuab neeg nyob lawm xwb na. Qhov no mas txaus ntshai kawg nkaus. Tshuav li 11 hnub no xwb ces peb lub nplaj teb yuav kawg na. Es muaj li caag los noj, peb tug Siv Yig Ntuj Neeb no qha tseeb heev na, ces peb yuav tsum tau ntseeg hab sib hlub na. Ok, peb yuav tsum Moob sib hlub os, nplaj teb yuav kawg na.